Pa nih duhnak tampi a ngeihmi lak i a duhnak ngan bik pakhat cu Pa nih Fapa a pekmi paohpaoh kha Jesuh changnung a simi a ei i nunnak a ngeimi paohpaoh kha lam i an tlau lo ding bak le ni hmanung bik i amah he zungzal um ding kha dawkaw Pa nih Jesuh a fialmi cu si cu. Jesuh nih a thisen in a cawkmi piangthar hi nangmah nih tlau na duh hmanh ah an thlau kho lai lo. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Nangmah nih na huam ti lo hmanh ah hin ti pianthar cu a laklawh tuk a ha ve. Pianthar cu hna hnok tuk, hla zong sak lengmang a hau, zu hna zong din lo a si, vawlei ah duh paoh in tlonlennak nawl hi piantharnak nih hna ka hnawh tuk caah pianthar ka huam ti lo tiah nangmah hmanh nih hin let duh law letnak nawl na ngei ti lo, nei let kho lai lo. Zei he zeitluk in nai lawh te cun nu a simi nih pa nan i chan khawh lo bantuk le pa nih nu kan i chan khawh lo bantuk sinain cutin na vun leh lai mi cu oh siapa he khet a cia deuh tu chan ahcun nu kha pa an thlen hna, pa kha nu an thlen an ti kha pawl tu kha cu okay ningcang lo nun a si caah ka tahchunhnak kha kha pin kha a kal lo i nu nih pa kan i can ti lo bantukin le pa nih nu kan i can ti lo, pa kan i can ti lo bantukin kanmah le kan sining ten kan lanh bantukin piangthar hi pianthar na huam ti lo hmanh ah nangmah nawl a si ti lo. Bawipa kut chung hin peh nai timh zongah na pet kho ti lo. Nang cu Khrih vel ngeihnak kiam chungah na duh zongah khumh, na duh lo zongah khumh na si i vawlei ah hin ciah na duh ko hmanh ah tlangtlatu ngeitu thlarau na ngeih caah nangmah duh paoh nunnak nawl na ngei ti lo. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Cucu cu maw cu ka tuah ahcun khamh ka tlau lai tiah na timi hi Bawipa bia kan rak fian lo caah si. Jesuh pa nih a fialmi rian tampi lak i rian pakhat cu piangthar pakhat hmanh thlau lo khi si. Nangmah le keimah pei thil thlau lengmang ko cu.